27 Khasoing tal ni kraoh sal ni phuaing yo keha bsala mma no yagkar ye thanng ha, akhe se keha mma khebu bsala no kma ye thanng ha. Incident ongmo zaga ong ha Kumarghat Girls School samo. Keha mma ni bsala kla baja mma mpha no bike khatong ye klaha pal rao bike rao tong bla, bung bo khatong ye bike saing ye mma mpha pho no khathoing song ha ja. Bini klaha pal rao pho bike tong bla pha pai ri na hing ye bike ta Pulsar NS pai ri pai ye, yakgu wo khe bike ta mai ye khusi kheno berai ye tongchamo ni somoi yo keha truck bai khe abo chrai no himba keha kla baja no khai ye bung spot wo no thoi ye thanng ha, himba bini rangma cho ye thanng ha. Takhu rao, chung gari cholai phuh pho, bike cholai phuh pho, chung tikna khe cholai nai nang ou. Chung traffic rule no kaham khe mchih nai nang ou. Nai ye tongnai mma mpha no pho kau phi ja ou. Nrao ni bsala bsayouh se bosi kaya kho ni skang bike, scooty nrao no saing ye cholai ni hai khe, jodi se nouhkhong wo scooty nrao ni bsayouh saing ye tongphi pho, bsala scooty cholai nai saing ye tongphi pho, himba bike cholai nai saing ye tongphi pho, bosi kaya kho mani le ta cholai ri di. Phathar wo ta baihkhouh ri di. Mo mi hing khe, je tini yo chung pho news nai ye tong, buskang wo le nini bsala ni, nini bsayouh ni tongmai ou. Himba asa khe ou bodei khe ma problem ktor rao nrao ni nouhkhong wo taklai thou. Mo mi hing khe, bodei khe krimasa ongmai ou. Abo ni baoh ye nrao bo video no tui aware ong di, takhu rao, nrao bo video no share khe di. Je nrao ni bsala bsayouh bike cholai tongnai, scooty cholai tongnai tongmung sing hai khe bo video no phnuh di. Mo mi hing khe, nrao ni keha video share khemo bai brao ni choungmung bari khe slái mai ou. Are baoh ye takhu rao, tini ni video posa no palai nai tre keha video kta bai tre keha khupor kta rao. ঘটনাটা ওই ড্রাইভারে বলে একটা অ্যাক্সিডেন্ট করছে, ও হয়তো এক্ষুনি মারা গেছে মনে হয় লোকটা। কোন জায়গাতে? এই সামনেই, গার্লস স্কুলের সামনে। তাইলে ওই হসপিটালে মারা গেছে মনে হয়, আমি ঠিক জানি না। অবস্থা সিরিয়াস। হ্যাঁ। তো এখন তারে লইয়া যাইতেছি থানাতে, এখানে রাখলে তো তারেও মারি লইব। হ্যাঁ, এই আর কি।